Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi wara'aitan nasa yadkhuluna fi wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bacakan surah Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidum ma abattum wa la wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacakan surah Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri hasikin idza hasad syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri ghasikin idza waqab. Terus wa min syarri syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarrin hasidin idza hasad. Bacakan surah An-Nasr. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bacakan surah Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi dinillahi fi jiliha fi jidi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacakan surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bacakan surah Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Bacakan surah Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wa la antum a'bud La a'budu la a'budu wa la antum a'budu La a'budu ma ta'budun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'bidum ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacakan surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bacakan surah Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Bacakan surah An-Nasr. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Idza idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, innahu kana tawwaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacakan surah Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri hasidin idza waqab, Wa min syarri ghasiqin waqab. Terus. Wa min syarri min syarri nafathati nafasati fil 'uqad. fil uqad, Wa min syarri min syarri hasidin idza hasad. Soal yang kedua. Bacakan surah An-Nasr. Idza jaa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi Al-Falahi wal fath. wal-fath. Tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, asla naran zata lahab, fi jidha Wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi fi jidha hablum min
Gigi dia.